Hey, umntu besathathe i-break from being i-monitoring spirit ndayintombi yolahleko iveki yonke mara ndiwile ngokubethunani molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Hey bethunani, yintoni le nto okuthuleke kangaka? Kwathuleka ngeweekend enkulu kaloku sana nilibele uV nohubby wakhe uXolani Sabelo kaloku i-event yabo this coming Saturday. Andithandi xa kuthexwaka because kaloku asinanto thetha, sifuna ubona, sibona abantu mani besonwabile bebonakalisa uba okay ba-excited nge-event bandawuni ngoku because kaloku ukude uXolani, you understand? uV ke nake noku lapha kufutshane and sevuya ebebhizi efuna abantu abenza i-makeup eJohannesburg, efuna like different things, uyabo. Sabona uVyokazi naye sana nhloko yakhe yenziwe ebhizi senza ne-makeup, uyeva siqomba hayi game ishushu kuyafiwa kule weekend. Mara ke ngoku usibali wethu uXolani Sabelo usathe cwaka, andiyazi ke noba mhlawumbi kwi-flight, eza flights mos sithatha i-hours and hours, you understand? Hence kusathe cwaka because kaloku sifuna umbona elenda, sifuna i-content, sizobe siqala ubabona bekunye thina as uhubby and wife. Neyiveke ngoku so itsho ke sana into bethunana Immortal Kitchens waye wasixelela about a month ago if I'm not mistaken uba bazabe besebenza kunyana noXolani bengaqali ke phofu. Sabona ke nevideo kaXolani ebhizi ethetha in one of their events. uVyokazi wabuzwa ke ungabantu uba Vyokazi wena uzabe ukhona ke phofu. uVyokazi I will be there, bathi abantu sawathenga amatikiti because kaloku sifuna usupporta usibali we-country kunye nomakoti we-country. So ke sana it's happening this weekend guys. Ne-ladies house zazi phansi kwala post kusitsho betnani ba guys izani please thengani namatikiti. So ke ngoku it's Friday namhlanje, event is tomorrow. It's called, I don't know, Plated Saturdays, yeah, with Immortal Kitchens. I have previously made a video ke ndanikezela ne-details zabo qonba hayi nami ngoku sana ndiyamaketha, uyayive ngoku for free ke phofu ndingabhatelwanga. So we're looking forward to this weekend. We're looking forward to seeing i-content kaVyokazi kunye noXolani Sabelo bethunani bekunye. I'm sure kuzabe kukuhle kuyiloo nto leyo. Mamgobhozeni usezilalini sana, it's ndikwi-holiday ezilalini, so I'm not gonna be there, but ke zabe ndibhizi ndimonitorisha for updates on social media. Itikiti lakho solifumene okanye nawe uzabe uyi-monitoring spirit ufana nam? Uba uzabe uphake please sicela i-content bethunani. Mamgobhozeni bona kwivideo elandelayo. Bye.